Forest along le theklor si ia Mokut Mohanto hin pen PMAYG hemso ke pakim toy. Khakraja naka checking along Puthod Arunachal Pradesh hor kenep thulong. GPay, PhonePe, Paytm ke anatoma phan isya kenang sorbirta. Ingdeng Privas Karibanglang Wosu Championship Kapawan Pon. Lakhain ko rapli Deopani constituency ke Parlopon NS 39 ari Deopani Durga Mandira Donria Dung Deopani Bid Forest along Bokajan Development Block pen ke dengpon PMAYG hemso ki kim kerang ponlu sonse Forest along le thek lor se ye Mokut Mohanto pen hawang ke thopusi beneficiary pen pherang ke thingno nang pachini dun lasi prabjin pen labang so adim along eviction ke nang sot posi cherok tokarar pen chethan pon rinti hanjang lang somera Egyptian rong pinang ke lo birta Malong News ঘর বনাটো এটো সরকারি মাটি হয় মানে ফরেস্ট ল্যান্ড হয় এটো ইয়ার ঘর বনাটো কোন পারমিশন দিছে এটো বনাবলে ইএম সারে দিছে ইএম সারে কইছে ইএম মানে কোন ইএম নাম মুকুট মন্ত কি কইছে মানে কেতিয়া কইছে ওয়াটো দিন হইছে সোনকালে বনাবি নহলে একটু টাইম পার হলে তো সঞ্চিত দিল যাব লাগিব সোনকালে বনালে সরকারি ঘর আচ্ছা না এটো ঘর নাম ঘর পোৱা নামটো কি আছিল দিয়াদি ঘর হয়তো সরকারি ঘর ন দিয়াডে ঘর হয় হলে এটো নাম আহিব তো না এটো ঘর বনাটো কি নাম পৰা পাইছে এটো কোনটো নাম পৰা পাইছে আপুনি হয় না না মোটা নাম পৰা মোটা কি নাম আছিল বীরেন্দ্র যাদব আচ্ছা আচ্ছা এটো জেই বিলাক নাহে নেকি গ্রাম সেৱক বিলাক এটো ঘৰ চাবলে গ্রাম সেৱক একদিন আহি কিনা কৈছে কি কৈছে গ্রাম সেৱক ফাৰ্ষ্টে নবনাবি কৈছে তেতিয়া ইএম সারে কৈছে কি কাৰণে ফোন কৰিছে কাম সোনকালে কৰিবি এটো মুকুট পন্ত সারে হ্যাঁ আহি বনাবি বুলি কোৱা কাৰণে আৰু আমি বস্তু কিটা গিৰাছি থাকা ঘৰ আছিলে আমাৰ ইয়াত কহিলা ফাৰ্ষ্ট টাইমটো থাকা ঘৰটো ভাঙি কিনাহে বনাইছে দুসৰা জেগা বনা নাই এটোতো সরকারি ল্যান্ড হয় না এনেকাটো এটো বনাব নপারে সরকারি ল্যান্ড হলে ভি হেৰি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা সারে কৈছে যোনে 15 বছৰ যত বহিলে নহয় তাত বনাই থাকিব পাৰে ঘৰ হলো এইটো এলেকাটো বন বিভাগৰ এলেকাই হয়তো না মই এনেকা কোৱা কাৰণে আৰু এইটো সরকারি ঘৰ আহিছে কাৰণে ইএম সাৰে কৈছে এইটো কাৰণে আমি বনাইছে থাকা ঘৰে ভাঙি কিনা বনাইছে আমাৰ থাকা ঘৰে নাই এতিয়া ৰাতিও বৰষুণতে Thereponi phai thomkebra si ada porphai nerkebra chitima pormalom Borbathar police station ke parlopon Santipur Khakarja naka checking along Puthod Arunachal Pradesh hor aronre pen ke ponajak Puthod Raikomsai khiari den ka chingnang thu sonse kado kabe pharogatham ra truck sikebra pho carton sahor long ponlu bang sahor ke pon truck bearing registration number lake NL01AE0787 lapen inud Muna Kumar Yadav pabang phafan stame nebing nang ponlu bang so truck arlo sugar kado kabe pharo phora plike bags ke ban bomalong se bang sahor nang ke Thaplapen kado kabi hithianam lak ke bag duji pusi osi dipen burua hin pen than pa chini pon excise department inspector Pabon Diuri lapen sub inspector Pranjal Sharma tuma mithanga sai cheklem si adim longan homri dam si chepari deng pon lo hanjang lang sopera egyptian rong pinang kilo abirta Malong News খবৰ যে এখন ট্ৰাকত অৰুণাচলী হুৰা অবৈধভাৱে কঢ়িয়াই আনিছে এই খবৰটো পাই মই মোৰ লগত আমাৰ থানাৰ সংগ্ৰহ ষ্টাফ খাপৰাজা নাকা চেকিঙত গৈ আমি নাকা ছেটআপ কৰিলোঁ প্ৰায় 8:30 মান বজাত এখন ট্ৰাক NL07AE0787 ট্ৰাকখনত আমি প্ৰায় 370 কাৰ্টুন চেনিৰ বস্তাৰ তলত ভৰাই অনাত আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ এজন আমি আটক কৰিছোঁ তেখেতৰ নাম হৈছে মুন্না কুমাৰ যাদৱ স্যার দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যোৱাকালিও অৰুণাচলী মদ ধৰা হৈছে এই সন্দৰ্ভত মানে কোনে আসলে কাৰবাৰ কৰি আছে কিবা তথ্য লাভ কৰিছে এই সংক্ৰান্তে আমি তদন্ত কৰি আছোঁ তদন্তৰ অন্তত আপোনালোকক আমি সবিশেষভাৱে জনাম বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব প্ৰায় 10 লাখ মান টকাই হ'ব Nangli GPay, PhonePe, BharatPe mate Paytm account along komat ni chini ni abang thu tangka nang kilo 2 ikma lapen Puthod alang ni labang sonang kilo tanga tangka Puthod nang chang thu 2 ikma
lapuson do pulo tang tenang le tum kacire akenang so athe det pelong a koror la tangka lapuson pen kapang botu ikbiglu digital kaya jog ile tum hormu hortar ke nam pen chenglok tangka kacipara mate kacipi setami online platform along pen siklem pon bombang bomlu ihin pen langdam pulo tang te kejoy ban tado la pen ihin pen langdam pulo tang te kaphere meme tado kaphere meme do pulo tang te cyber crime cyber attack mate online fraudster atum pen handle aprang si komat ni chini ni abang punang lipan online platform lason si GPay PhonePe BharatPe Paytm along tangka nang lopo laso phi kechok chepen sinili tangka nang lipan nang lu ikdet lo la sinang lipan puthot labang so tangka nang pachilut hujia phanalang tumpe nang chuning li thu padupo la penjong sinang li labang so tangka chepi dun thudet pulo tang tenang litame malware etega victim cheman dun thunang kokta thek expert atum kaning jia teng pulo tang te labang sunang li kipiduna tangka long isia tangka receive la pen sensitive information do la sila so information alang le tumalong lerok lo pulo tang tenang li bank account misuse ke do ana tangka ta en lap thek la so phan ke malware plus human engineering scam pusi pulo kedam tang hochitame mumbai long la puson cyber attack pen 1 crore so sia tangka rada tum chipang bun nang lu la si komat ni chini ne abang kupen la puson tangka nang lu an par ta sms la pen email along otp la pen link hoi nang lu pustame berdun idet sikeme akenang sa purote police station mate cyber crime along homri dam idet no news desk report Malang News Thereponi phai thomke barni nijang kari banglong kherunia long wosu association pamhang pathek ponsi west kari banglong ke thurmi obekimia risoe janga tophan isya warsai ke me wan pilu lapen penanga risoe janga tumke karate ke pathwa hin chepatte dunlu aningkan wangason thak si wosu championship ke pathu paman ponsi pening suri hinra ingkora ke thomaningkan anke ingdeng pliang deng anang pleng pontanglu kanghon rong hang penanga pachinduna tengke aningkan wangason selection a jaimek paduponlu lapen ladak ke hai ponatum anke stirang deng along karate pathu dun longpo lason se ko recipe na beralong postame gold pen silver medal kachi palong duna to phan ansi pon unchot po lason se sub junior along tame gold pen silver la tuma phan ansi pon long chot po lapen alang to phan tame scholarship tame pipon bomlo puta than pachini pon labang so jai me ke deng pon along wusu association ame pho kanghon rong hang chun bang aprang rong hang lapen aluhia man pen kachupa pon jengkha outpost IC pavitra deka wusu association assam technical secretary gomut gogoi sarkari gaumbora robi singh terang abarim bdc chairman joy singh rong hang pen ke danglok wosu charli dunau samara pia potum chetong donsi ingdeng pli west kar banglong wosu championship suri hinra ing kora katha maningkan a farman telehor auditorium hall along mesin pen paman pon phelang pi ben bida sing teranang kelo abirta Malong News Joy Singh hanse hem mesen pen bari the aphan chethok chijir pon Chinthong constituency ke parlopon lumarchi terona rong amekar Joy Singh hanse hem chujun mesen me et pen ar clipon labangso chujun karklia longang hoyalang pong pen chenglok womut bokan stame mesen me et pusi kurusar pen than pachini pon wathatang so pen khorsing teronang kelo birta Malong News nilimen josingan sip nilirong adake lumarchi teronoro tante pini labang so chujun karpia long ko ana phong deng skar pon deng ni tun pini ke tamane akisar phong kapichok lu pini deng thomang deng pichok lu para bang mo non ki bang ke ni me khang phong se so mo ko akisar purun tandam bang pini ya bang pichok lo am tan next ki bang bang e lu phong pichok eto bini sigar ke dan ini mek tang lo kurusar ta bu bukan ta mi et la pen amek ang ta mi sen sarsa umuwe pen ru utamuwe ta nili hin ban cuma thak ke non ki suri ko yi ga ti ta le pen mi sen pus nili hin pen te kon lo ko chogo ko ni tum ke for hak ko si phai lo la pen fast ni wakong labang ke dongka ade la ke rong par hem sor phansini mi ade no ta lok lo hapon lo supen ni wakong bang thakta ene dongka hala biriak ni pine ala hai phansini mi hapon lo la pen bang ke ni bang ke wala berson hansi pine berson hansi phansi hapon lo Baik ni mau orang tu. Sini tu hang kon.
ni tum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.